عاقبة العشاء الآخرة أربع ركعات بعد الفريضة. Bermula yang kelima daripada rawatib muakkad, rawatib Isya akhir. Karena meujan-jan Maghrib dan Isya geukheun Isya aini. Dua boh Isya. Isya pertama Maghrib, Isya kedua ya Isya. Yang Isya yang akhir. Peuet rakaat sesudah sembahyang fardu. Keu dali kheun Aisyah radhiyallahu anha adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersembahyang ia sesudah Isya yang akhir empat rakaat, kemudian tidur ia. Dan geupiléh oleh sebahagian para ulama dari kumpulan beberapa hadis bahwa adalah bilangan rawatib itu 17, sama seperti bilangan sembahyang fardu. Nah, geupiléh ukeue keunoe jumlah rawatib lagée jumlah rakaat peureulée. Dua rakaat sebelum subuh, empat rakaat sebelum zuhur, dua rakaat sesudah zuhur. Dan empat rakaat sebelum asar, dan dua rakaat sesudah maghrib, dan tiga rakaat sesudah isya yang akhir. Dan dianya tiga itu witir. Nyan geucok nyang muakkadah mantong. Maka jumlah jih 17. Dan kapan engkau ketahui segala hadis yang warid, ianya hadis padanya witir, pada demikian, pada di dalam fi dzalik, padanya sunat-sunat yang muakkad, maka hana makna bagi takdir. Karena meunyoe tapeugah patokan, sedangkan dalam hadis na nyang hana geupatok, berarti kombinasi dengan nyang hana muakkad, berarti hana peue tajak patok 17. Karena meunyoe takalon hadis-hadis nyang laén leubeh geutuntut sunat untuk beramal. Lanjut tentang hadis, meunyoe sahih nyan menunjuki kepada kuat, langsung jeuet beramal. Adakala teukeudi hana sahih, jiék nyan tingkat hasan. Meunyoe laén nyan hana masuk dalam pembicaraan tentang dalil bagi rakaat rawatib. Maka sungguh bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu khairu maudhu'." Bermula sembahyang itu sebaik-baik yang dikerjakan. Makna maudhu' inoe kon letak. Meunyoe wadha'a kan letak ataupun taruh. Maudhu' sesuatu yang dikerjakan. Faman syaa aktsara, wa man syaa aqalla. Barang siapa suka memperbanyak ia, dan barang siapa suka mengurangi ia. Terserah bak geutanyoe, ata gét, galak tapeuleueh silakan, hana galak tapeuleueh pun silakan. Bunoe asaina hadis. Asaina hadis hana peureulée tajak patok, silakan diamalkan. Pertama ilée, meunyoe sahih, nyan ka pasti kuat geutuntut. Jeuet tabeuramal hasan, asai hana meunentang, boleh. Cuma meunyoe laéh nyan hana itamong dalam haba bunoe khairu maudhu'. Nyang khairu maudhu' nyang dalil jih sahih ataupun hasan. Meunyoe sesuatu yang diciptakan hana dalam hadis, meunyoe keu syiar, nyan tidak boleh, tidak boleh beramal untuk peudeuh-peudeuh. Wa illa kon syiar untuk tamah ibadat. Nyan jeuet. Nyan teumasok amalan Arabu abéh. Tak peureulée, tapi hana hadis sahih ataupun hasan geuciptakan oleh para ulama untuk tamah amalan. Nyan jeuet beramal. Tapi untuk syiar, peudeuh lagée peudeuh seumayang berjamaah, nyan jeuet beramal. Ureuëng gabuk karena mandum beudasar daripada hadis. Oh, takalon bak definisi padum boh kalimat naflu, mustahabbah, tatawwu', mandub. Na lom kapeue. Bimakna wahid, saboh pendapat. Na cit pendapat nyang muwadhabah Nabi laén nan, nyang geuciptakan oleh para ulama laén nan. Jadi na ibadat nyang tapeugét sikureueng-kureueng jih itamong dalam umum hadis nyang laén. Hana itamong dalam kategori bid'ah. Nyang digob asai hana hadis bid'ah ju. Geutanyoe ma khalafa kitaban wa sunnatan wa asaran, babi. Ma khalafa kitaban wa sunnatan wa asaran. Sesuatu ibadat yang tidak berpedoman kepada ayat, hadis, dan haba sahabat. Tatamah lom nyoe. Ma khalafa kitaban, tidak ada dalam ayat, hadis, dan asar. Tidak ada secara khusus, tidak ada secara umum. Nyan bak tidak ada secara umum, ilôn ata-ata yang diciptakan oleh ureuëng-ureuëng nyang kasyaf, ureuëng-ureuëng nyang aulia Allah awai untuk geupeuleueh ibadat keudroe dan keu geutanyoe. Hana meunentang. Kecuali bagi ureuëng nyang geupeugah kategori bid'ah, Hana lam ayat, hana lam hadis. Tanyoe hana ayat, hana hadis, hana haba sahabat. Ulang lom, hana secara khusus dan hana secara umum. Nyan beuna di luar kepala. Hék deh. Faizan, maka ketika itu, seumayang sigoe-goe amalan nyang geutanyoe kerjakan, pilihan tiap-tiap orang yang menempuh jalan akhirat daripada ini segala seumayang rawatib, terserah dengan kadar kegemarannya pada kebaikan. Kembali lom kepada haba bunoe, meunyoe takalon hadis hana perlu peugöt patokan sampai 17 rakaat lagèe seumayang peureulèe. Terserah masing-masing individu, masing-masing perorangan. Karena na kalimat berakhir, "Faman syaa aktsara, wa man syaa aqalla." Karena nyoe buet sunat. Galak beuleu, beuleu, galak beuniek, beuniek. Galak hana, jeuet cit. Maka sungguh nampak pada barang yang telah kami sebut akannya barang, bahwa sungguh sebahagiannya rawatib itu muakkad daripada sebahagian yang lain. Wa tarkul akid, dan bermula meninggalkan yang muakkad, ab'ad, tidak digigit oleh kepala. Hai ka bak ulèe, sunat kuat lom geutuntut. Brèe, geutanyoe han tatem peubuet. Nyan hana hai tapike, ya, tidak naik pikir aja. La siyaman, leubèh-leubèh lom, padahal segala sembahyang fardu itu disempurnakan dengan sembahyang sunat. Sembahyang peureulèe na kekurangan, ya, kon kureueng rakaat. Kekurangan rot segi sifat, sifat sembahyang. Itempé lé sembahyang sunat. Maka hana wajar untuk tatinggai. Dalam na pendapat sampai tingkat wajib, ya. Antara lain, dua rakaat sunat fajar. Yang di antara 17 rakaat bunoe, yang 17 nyan muakkad, yang paling muakkad lom dua rakaat fajar. Karena na ulama berpendapat wajib. Meunyoe mujtahid Abu Hanifah, meunyoe tabi'in Hasan Basri, meunyoe tabi'in hom, hana peureulèe teupeu deh. Kan nyoe tabi'in. Wajib juga nyan dua rakaat fajar. Malik, Hambali, lheueh dua rakaat fajar, lumboi dua, dua rakaat lheueh maghrib. Nyan posisi muakkad. Nyan Hasan Basri pun dua rakaat lheueh maghrib wajib juga. Nyan mandum karena mukallid han kuat berpendapat di bawah mujtahid, kon mujtahid mutlak. Dan meunyoe Hasan Basri na itamong dalam ashabil wujuh, hana. Meunyoe neuk-neuk kalon nan ashab Syafi'i, lam Mahli. Kitab Mahli watèe geupeuleueh di luwa teuntang jadid dan kadim, jingok u dalam. Inan na nan ulama-ulama di kaul kadim dan ulama di kaul jadid. Ashab maksud jih, senior daripada murid Imam Syafi'i. Maka siapa yang tidak memperbanyak daripadanya rawatib, harap bahwa tidak akan selamat baginya oleh sembahyang peureulée daripada tidak ada yang menempelkan. Ureuëng beu seumayang rawatib, karena na geuteumeung hadis kan, ureuëng teumanyong bak Nabi, ya. Hai, ikée hai kujak seumayang sunat-sunat dum peureulée mantong, geutamong lam syeuruga, tamong keu Nabi. Geumumat laju bak hadis nyan. Nyang beutôi surah tamong meuhai tamong. Óh lheueh tatamong ka laén lom. Keutimbang di luwa kon geutamong, watée toe dalam ka laén lom. Syeuruga nyan meulapéh-lapéh. Syeuruga nyan na bervariasi dah kan? Ya. Ka tahe teunteuk, igoe meudeh, igoe nyang meunoe, tapi ka u dalam. Na ureuëng geupike asai ka u dalam, saban mandum nyan nyang bék. Kureueng posisi seumayang peureulée meunyoe ureuëng hana seumayang sunat. Nyang keunam daripada rawatib nyang ikot peureulée witir. Kheun Anas bin Malik adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwitir ia sesudah Isya dengan tiga rakaat. Membaca ia pada rakaat pertama Sabbihisma rabbikal a'la. Dan rakaat kedua, Qul ya ayyuhal kafirun. Dan pada ketiga, Qul huwallahu ahad. Nah, riwayat hinan lhée boh surat, nah. Nyan riwayat nyoe saboh. Dan datang dalam hadis, datang riwayat, nyang payah takheun meunan tentang hadis jak-jak. Dan datang riwayat dalam satu hadis bahwa sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada ya Nabi itu bersembahyang ia sesudah witir akan dua rakaat hal keadaan Nabi yang duduk. Ya, karena dalam fikih hantom tadeungoe, karena penutup ibadat seumayang malam dengan witir. Nyoe lheueh witir na seumayang dua rakaat sira dua. Dan pada sebahagian riwayat, duek sumpan. Karena duek na iftirash, na tawarruk, na tarabu'. Lam suluk na tawarruk, terbalik lom kan? Ka lagée nyan. Nyoe duek sumpan, peuet sagoe, meukuyen aki. Dan pada sebahagian akhbar, apabila menghendaki ia Nabi bahwa tidur ia Nabi, meunyoe geulôb lam tika hana mungkin kan? Hai. Masuk ia akan tika isnya. Geulôb lam tika mau tidur. Zahafa ilaihi wa shalla fauqahu rak'atain. Duduk Nabi di atasnya firash dan sembahyang ia Nabi atasnya firash dua rakaat sebelum bahwa tidur ianya Nabi. Troh bak teumpat éh nak sembahyang. Ha. Keunan éh troh ateueh teumpat éh sembahyang, ya gohlom éh. Yang membaca ia Nabi dalam dua rakaat surah Iza Zulzilatil Ardu dan surah Al-Takasur. Berarti surat bagian kubu. Hai. Digoncang-goncang akan bumi. Kemudian makabir, bak surat Takasur keunan makabir untuk ingat keu maté. Dan di satu riwayat yang lain, surat Qul ya ayyuhal kafirun, kon At-Takasur. Dan boleh sembahyang witir hal keadaan pisah dan hal keadaan sambung-menyambung menjadi satu, dari Sabang sampai Merauke. Bitaslimatin wahidah wa taslimatain. Dengan satu kali salam, sambung terus, hana saleuem-saleuem, tiga saleuem bak terakhir, dan dua kali saleuem. Nyang meunyoe dua kali saleuem. Ada saleuem. Ka laén nyan. Saboh saho iwoe. Dan bolehlah berwitir hal keadaan terpisah dan tersambung. Tersambung dengan satu kali salam. Dua kali salam meunyoe terpisah dua-dua rakaat. Dan sungguh berwitirlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan satu rakaat. Nyan bèk tapaham beu lagèe geutanyoe. Geutanyoe meunyoe tawitir saboh rakaat nyan ka jeulaih ilèe beu. Nabi tasyri' wajéb untuk menyatakan hukum. Bèk bagi geutanyoe nyang beu han trok até taseumayang saboh rakaat. Watèe takalon na riwayat Nabi seumayang saboh ka keu ngerti. Dan na cit lhèe na limong. Geutanyoe teutap bak satu. Wa hakadha, dan seterusnya, dengan ganjil, lheueh limong, tujoh, lheueh tujoh, sikureueng, lheueh sikureueng, 11. Bak ganjil piôh, hingga 11 rakaat. Dan riwayat na lom, tapi mutaraddidah, meragukan pada 13. Meunyoe ayat 11 kuat, na riwayat nyang trok 13 nyan ragu. Dan dalam hadis syaz, 17 rakaat witir. Ya, kan? Pertama, dalam fikih hana ayat 13 na, nyang ho na 17. Nyang keujeuet beungèh awak nyang beungèh keu Imam Ghazali, geujak peusapa adik-adik laén. Jawaban jih, laén bak tanyoe, bak droe geuh kuat, karena salah satu jalan mentashih hadis kasyaf. Nyang meunyoe ragu neukalon lam kitab Baiquni dalam, tapi bèk neupeuleuet. Boh meunyoe neuben watèe neubeuet di luwa, kan, nah, rupa bleuet u dalam, kalon. Kasyaf salah satu jalan tashih. Cuman Imam Ghazali ka trok tingkat kasyaf setelah geusulok 120 uroe. Gara-gara adék. Gara-gara adék geuteupeue Imam Ghazali hana khusyuk lam seumayang, teuingat keu bab hé nyang teungoh geuteumuléh dalam kitab Ihya. Adék makmum geuthèe. Lheueh seumayang, kheun Imam Ghazali bak mak, "Hai mak, neutanyong siat si Ahmad, pakon iparak seumayang meunoe? Barakaat diikot lôn, nyan hana ikot lé." Geujaweueb singkat dan padat, "Abang meuhé." Ban geudeungoe jawaban nyan lé Imam Ghazali, pikeran laju. Ka leupah jih ukeue, ka tinggai kèe likot. Hana malèe, meunyoe tanyoe ka malèe, ka beungèh, geuhôi adék tanyong, "Hai, pat ka beuet kah?" Ya, tanyong. Lôn jak mita ileumèe lagèe nyang kah teumé. Na gurèe lôn cok silop. Cok silop kok putôh. Nyan ureueng saleh ka kasyaf nyan buet. Nyang penting kan mencari rezeki yang halal. Keupeue toko tapeudong nama? Péng sabu-sabu. Kan gèt tacok-cok silop gob, ibi péng 10 ribèe, limong boh silop tacok ka sép. Teungoh tajak lom. Siwa keudè hana payah, lampu hana payah, nyang peureulée beuneung ngon jarom. Trok keudeh, geupeuturi droe geuh. Lôn Ghazali, keuneuk u dayah bak Teungku. Jeuet ulôn poh 6 barô lôn tôb lapak. Ha, keuh, Imam Ghazali na preh. Geupuwoe u dayah, trok u dayah, na peungajian lagée nyoe. Geuneuk ék, han geubri ék. Keunong, peue kheun meunyoe mahasiswa, ospek ilée. Geuyue boh ék guda. Karena dileuen balée teumpat peungajian, kuto na brôk, na ék-ék guda, ék unta nan nyoe. Keuneuk woe bilék, nyak sut pakaian. Karena Imam Ghazali ka pakaian lagée musém nyoe lah habaib nyan. Teureban ka tinggai ulée-ulée kadang. Pulom, bajée gamis, nyan bajée luwa nyan lom, ija rida, ka tinggai di watée tajak. Han geubi. Meunan laju keureuja bék jak sut-sut bajée. Ya, ibak tingat di kata halôh jih, ya. Ka leupah adék geuh ukeue, ka keureuja ju 3 uroe. 3 uroe ju ék balée. Asai ka trok keunan geujak, ya, boh brôk ilée. Ka keuh saba. 10 uroe peurtama meuri ka trok. Karena lam suluk geutanyoe, apabila nampak sesuatu keunan, nur zikir, nyang jipeugah bak ngon. Meunyoe han ék peutheun, peugah bak guru. 80 uroe, ka meutamah lom. Paih 120 uroe, ka kasyaf. Nyang hana trép, na peureulée. 120 uroe sagai. 10 uroe, ha, si. Nyan untuk glah wajéb. A'ni puan. Ma. Sammaina, a'ni ma sammaina jumlataha witran salatuhu bil laili. Ulôn maksud sampai 17 barang nyang geutanyoe peunan jumlahnya barang akan keuwitir dan seumayangnya Nabi di waktu malam. Nyang ka gabong ngon tahajud, maka rakaat jih leubeh le. Wa huwa tahajjudu, dan dianya seumayang Nabi di waktu malam, tahajud nan jih. Wa tahajjud bil lail sunnatun muakkadatun, dan bersolat tahajud di waktu malam itu sunat yang dikuatkan. Dan lagi akan datang menyebut kelebihan tahajud di Kitabul Aurat. Dan sabit pada mana yang terlebih witir bunoe, sampai 17 rakaat na, 13 na, 11 na, sampai saboh rakaat na. Deuh nyang gét, beda-beda pendapat para ulama. Maka dikatakan orang bahwa sungguh berwitir dengan satu rakaat tunggal. Karena na satu rakaat hana tunggal, nan turi. Taseumayang lé, oh, akhé keunan cit saboh rakaat. Nyoe saboh rakaat tunggai hana kombinasi dengan dua-dua rakaat yang lain. Tok. Ya, pakai tok. Berwitir dengan satu rakaat tok. Nah, dua kali roh tok, tok. Lebih baik. Ya, menguntungkan geutanyoe. Hai, hai, hai. Geutanyoe beu ibadat. Untung, karena na ureueng peugah leubeh gét saboh rakaat. Pakon? Karena telah sahih riwayat, bèk sehat bahwa sungguh Nabi. Sahih riwayat bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam ada ia, senantiasa ia atas berwitir dengan satu rakaat tok, tok. Dan kheun pendapat laén, al-mausulah afdalu. Yang namanya al-mausulah kon saboh rakaat tok lé, sekurang-kurangnya tiga. Leubeh gét. Karena furu' daripada syubhat khilaf. Na ureuëng peugah han jeuet saboh. Maka sikureueng-kureueng lhée. La siyaman al-imam. Nyoe nyang ka hék. Nyoe nyang ka hék. Di surah saja. Payah tapaké akai Abon Teupie Raya. Abon Teupie Raya meunyoe hana geuteumeung mutalaah kitab, untuk bah hana geuteumeung surah, nyoe ci surah siga saboh. Karena imam na imum seumayang, na imum pemimpin satu negara, na imum, imum Haramain pengarang nyang ka lôn bi. Hai, ka lôn bi, ci tiga. Imum seumayang laju. Karena meunurot ukeue, إذ قد يقتدى به من لا يرى الركعة الفردة صلاة. Karena kadang-kadang diikut dengannya imum, imum seumayang oleh ureuëng yang tidak berpendapat, nyang kon basariyah. Kuci tu, ra'a dengan makna sapeue teuk, kon absara. Ha? Ra'a pendapat, alima. Ra'a dengan makna alima atau dhanna. Karena kadang-kadang mengikut dengannya imum seumayang oleh sidroe makmum yang tidak menganggap ia akan satu rakaat tok akan geuseumayang. Na ureuëng seumayang harus dua rakaat, hana saboh. Meunyoe witir untuk peuganjé jeuet, tapi harus na mukadimah. Dua, peuet, enam, dan seterusnya. Meunyoe saboh tok, hana geukheun seumayang. Ya, imum ka geuseumayang witir saboh rakaat, sedangkan makmum berpendapat hana witir saboh rakaat. Nyang keujeuet, mausulah afdalu, pendapat qil meusambung ka teuntée hana saboh, lhée paleng kureueng leubeh gét. Nah, bék roh buet dalam khilaf ulama. Leubeh-leubeh meunyoe posisi ureuëng nyan imum seumayang. Maka jika sembahyang ia seseorang hal keadaan meusambung, niat ia dengan sekaliannya akan witir. Saja lôn sembahyang sunat witir 11 rakaat. Nah, ka lanjut laju. وإن اقتصر على ركعة واحدة بعد ركعتي العشاء أو بعد فرض العشاء نوى الوتر. Dan jika menyimpan ia seseorang atas satu rakaat, pajan geupeubuet sesudah dua rakaat Isya ratib, atau sesudah fardu Isya, gobnyan seumayang witir mantong, hana seumayang ratib ba'diyah Isya. نوى الوتر, niat ia akan witir cit. Meunyoe bunoe, ban 11 witir. Nyoe tapeubuet saboh rakaat, boh na awai sunat Isya, boh hana, witir cit. وصح, dan sah lagée nyan. Karena syarat seumayang witir bahwa ada ianya witir pada dirinya itu witir. Syarat witir hana payah guna nyang geunap ilée. Saboh tok witir cit. وأن يكون موترا لغير. Droe jih ganjé saboh rakaat, dan bahwa ada ianya witir itu memperganjilkan bagi lainnya. Seumayang Isya peuet, peuganjé ngon saboh rakaat witir. Seumayang ba'diyah Isya dua, dipeuganjé lé saboh rakaat witir. Nyan makna witir. مما سبق قبله. Pane غيره, daripada seumayang yang terdahulu sebelumnya witir. Dua boh surah bunoe. Adakala sunat Isya dua rakaat, adakala droe seumayang Isya. Terbenar موترا لغيره. وقد أوتر الفرض, dan sungguh dipeuwitir ianya witir akan seumayang peureulée. Bak surah lheueh seumayang Isya langsung witir, hana seumayang rawatib. Dipeuwitir seumayang Isya. Dan jikalau bersembahyang witir ianya seseorang sebelum mengerjakan sembahyang Isya, niscaya tidak sah ia. Karena hana itamong watée, ya. Itamong watée witir lheueh peubuet Isya, kon lheueh Isya habéh watée ka suboh. Lheueh peubuet. Taklok peue, ya, dengan perbuatan. Ba'diyah witir taklok dengan perbuatan seseorang. Hana roh buet gob. Bék peugah nanti ka lheueh geuseumayang ureuëng nyoe Isya. Seumayang witir juga nyang golom na Isya. Nyang turah. Turah hana roh. Lam yasihha. Artinya, tidak mencapai ia akan kelebihan witir yang dianya kelebihan witir itu lebih baik baginya seseorang daripada Honda warna merah. Jameun keu rupanya kendaraan nyan meunyoe ka mirah, nyan ka hayeue, maka lôn piléh Innova mirah. Uroe nyan ka lheueh na putéh, ka lheueh na itam di moto. Peue tacok warna. Ikheun keudroe lam até lôn nyoe beumirah sigoe kana. Hantom di jameun. Jameun sedan Corolla mirah. Nyoe ka mirah lom. Rupanya binatang pun warna merah nyang jeuet keu satu kebanggaan ureuëng jameun. Nyoe ka geuék binatang mirah nyang ka hayeue. Leubeh hayeue lom keulebihan seumayang witir. Nyan hana meunyoe tapeubuet yoh gohlom Isya. Meunurot haba seumayang sah. Ya? Hai, meunurot ilmu tadi. Oh, geuoi. Makna hana sah kon fasid, kon bateue. Han meurumpok fadilah witir, yang fadilahnya leubeh gét daripada kendaraan warna merah. Jameun karena hana kendaraan laén nyang na binatang, maka ni'am. Seperti barang yang warid dengannya oleh satu hadis. Jeuet meunan wah. Hai, itanyoe tugaih baca, peue jeuet ngon jih lé kan? Sah seumayang. Oh, hana itamong watée. Nyang seumayang laén, meunyoe hana itamong watée, han sah. Meunyoe witir yoh gohlom Isya, sah. Cuma hana meurumpok fadilah. Tapi lagée nyan jih lé. Asai beutôi lagée meutuléh ka jeuet lé. Beupah that bana tong. Wa illa farak'atun fardatun sahihatun fi ayyi waqtin kana. Ya kan? Ya kan? Wa illa, meunyoe kon di segi mencapai fadilah, satu rakaat tunggal tok-tok sah seumayang pada barang mana waktu ada ia. Seumayang saboh rakaat, barang kapan, barang kajan, sah. Dan hanya saja tidak sah witir sebelum Isya, karena seumayang witir sebelum Isya, prinya, nya prinya, bahasa jameun ka, peue tagantoe, meruntuhkan, prinya kan membayang aju ija kafan. Teungku imum na peundamping dua droe, sikin saboh meugeunting dan. Leukoh bacut prak geuprinya. Tantang meunan ijma menentang. Neukue aju udah nyang cocok. Ha, menentang. Awai taseumayang witir yoh gohlom tapeubuet Isya menentang dengan kesepakatan para ulama. Khalqi yoh. Hana masalah. Tanyoe ka tabeuet pun masalah. Khalqi, ulama, ummah. Kan am makhsus pu am urida bihil khusus. Kan makhluk roh sidom-sidom nyang ka hana meunan kan? Umat, artinya para mujtahid. Karena itanyoe ada beurangkakiban tadenden hana kira ijma. Ini mazhab Syafi'i boleh dalam. Seumayang saboh rakaat sah barangkajan menurut mazhab Syafi'i. Karena Syafi'i berpendapat jeuet seumayang sunat saboh rakaat nyang kon witir. Geukia tu witir, ka geura, ka geura lom. Nyang ka tabeuet baroe kan witir jeuet saboh rakaat. Nyoe na pendapat seumayang beurang gapue mantong, beurang gajan mantong. Pakai beurang dua boh, beurang gapue, beurang gajan. Na pendapat saboh rakaat menguntungkan bagi kita yang dua rakaat beu-e cit. Hai, tak fikir lé. Ka keuh. Na pendapat masalah tu. Malik hanjeuet. Ahmad salah satu riwayat hanjeuet cit. Mazhab Abu Hanifah dan ashabnya hanjeuet saboh rakaat. Dalil mazhab Syafi'i nyoe teungoh lôn baca dalam, bèk teuteuk inan. Na hadis, "As-salah khairu maudhu' bunoe kan? Man syaa istaqalla wa man syaa istaksara." Lam kata-kata istaqalla termasuk saboh rakaat. So, nyang galak beuni saboh rakaat. Ka jeuet nyan keu mantong. Hamba dhaif. Hamba dhaif. Meunyoe baca ublang hana laén. Sigunca bijéh. Sigunca bijéh sidroe. Ho kalau teubiet lom, nyan na teubiet, na teubiet, glib lom inan. Fil fi'li kali. Nyoe. Ka takheun laju, peue lom fil fi'li kali takheun. Meruntuhkan ijma makhluk dalam satu perbuatan. Wa li'annahu yataqaddamu ma yasiru bihi witran, dan alasan sah saboh rakaat lé Isya, lé sunat Isya dua boh surah, karena witir telah terdahulu barang lam, oh, ma inoe hana. Wa li'annahu lam yataqaddam ma yusiru bihi witran. Oh, kan. Hana sah, ya. Pakon hana sah gohlom Isya, karena sesungguhnya pekerjaan hana terdahulu barang yang dipeujeuet ia, ia barang, ia barang dengan ia barang, barang mandum, ya. Hana terdahulu barang seumayang maksud jih. Yasiru bihi, yang jadi ianya barang akan keu witir. Hana terdahulu, bunoe keu na dua boh surah witir fi nafsih. Mutiran li ghairi. Meunyoe gohlom taseumayang Isya, ka taseumayang witir laju, hana nyang dipeuwitirkan, hana seumayang laén di likot. Bèk Maghrib tadi, ka jeuet that. Bèk peugah na seumayang Maghrib, na sunat Maghrib. Nyoe nyang bicara dalam waktu Isya. Hana seumayang likot. Jadi, mutiran fi nafsih. Witran fi nafsih mantong nyang na, mutiran li ghairi hana, nyan ilat hana sah. Meunyoe yoh gohlom tapeuphon Isya ka taseumayang witir. Dan maka adapun apabila menghendaki ia seseorang bahwa berwitir dengan tiga, nyoe ka pinah. Ka keu ureueng Jumat bacut, hana rôh tanyoe lé. Tanyoe bak posisi satu, tunggal. Nyoe ureueng geutem seumayang lhèe. Mafsulah terpisah 2-1, kon 3-1 kali tembak. Maka pada niatnya witir bak dua rakaat itu beli-beli ya. Dua rakaat taniet witir. Kiban ya. Ya, nyan keuh nadrun dua rakaat. Geunap taniet witir. Peue cit taniet? Fa innahu in nawa biha tahajjud au sunnah isya lam yakun huwa minal witri. Maka sesungguhnya seseorang jika niat ia dengan dua rakaat akan tahajud. Nyan teuntèe, peue teuntèe? Ka lheueh, walau teungeut watèe beuet, roh cit. Teungeut watèe beuet, teungeut watèe seumeubeuet, na cit ladôm hai geuwoe lé, geupeurubah rueng ju siat. Orang baru geuwoe. Geuniet tahajud dengan dua rakaat. Nyang ka keuneuk witir berarti lam yakun huwa minal, nyoe keunan, nyoe atau sunat isya. Geuniet ngon dua rakaat tahajud atau sunat isya. Tidak ada dianya, dianya dua rakaat laju. Minal witri, sebahagian daripada witir. Karena tahajud dan sunat isya. Kan witir kan? Dan jika niat ia seseorang akan witir, geuseumayang dua rakaat, geuniet witir, lam yakun huwa fi nafsihi witran. Tidak ada dianya dua rakaat itu pada dirinya itu witir. Ha, item, karena dua rakaat genap. Wa innamal witru ma ba'dah. Dan hanya saja witir barang sesudahnya dua rakaat. Nyang gét toh teuma. Walakinil adhar an yanwiyal witra kama yanwiya fis salasil mausulah al witra. Tetapi pendapat yang muktamad, nyoe adhar inoe hana teuntèe kaul Syafi'i, ya. Wa haitsu aqulu ini. Darab makan taqyidiyah. Atau bermakna, sekira-kira aku berkata di sini dalam kitab Matan Minhaj, titik-titik ke. Jadi, istilah nyang na dalam kitab Matan Minhaj hanya di Matan Minhaj mantong. Nyoe na bahaya, bèk neupiké brèe nyan. Kejadian masa DII meutuléh dalam kitab Bughiyah. Tidak boleh takzir dengan mengambil harta ateueh pendapat jadid. Ho ujong. Geudeungoe teuk lé Abon beurita nyan trok bak Abon keunoe. Geukirém surat lé Abon. Nyan kadim jadid dalam Bughiyah hana kadim. Jadid mastaqarra ra'yu. Pendapat nyang hana berubah dari Baghdad sampai ke Mesir, na cit geuistilah dengan jadid. Haitsu aqulu jadid fal qadim khilafuh, nyan dalam Matan Minhaj. Han muphom turah geukirém, turah geutuléh geukirém keudéh, han muphom. Akhirnya Abon payah geujak bak gaki glé Banggalang di Jeunieb. Geutreun ureueng DII keunan, ulama rayeuk-rayeuk cit watèe nyan, teumasuk Abu Abad, Ruddin Syihab, Tanjongan. Jak surah lé Abon lagèe nyan. Ka hana jadi. Ateueh lôn keujadian cit na teuingat nyoe, nyang phon peugöt seupôt ureueng Kabupaten Bireuen. Peue istilah roh nyan? Ipoh-poh ureueng judi. Rajam, peue nan? Cambuk, alah, hai polong. Phon-phon cambuk ureueng di Bireuen. Ka berjalan lé padub buleuen na rapat Muspida Plus ikheun. Nyang di antara jeuet takheun ulama. Abu ngon lôn, Abu Tumin ngon lôn. Aléh peue ka peugah keunoe, peugah keudéh, akhirnya dibuka teuk masalah nyan bak Abu geutanyoe. Nyoe geutanyoe ka tapeugöt peraturan cambuk ureueng judi, ureueng nyoe, ureueng jih, ureueng galut. Ureueng galut ya cambuk. Na pendapat, bèk taseupôt lé ureueng nyan, talakèe pèng mantong. Nyan pertanyaan. Nyan ka lheueh peugah laén-laén. Lôn pike lôn cit sasaran nyan, cuma dipeulaloe ngon peue laén meupadub peue ilèe. Keu meunan meunyoe ureueng carông. Geu-eu ateueh lôn lé Abu. Berkata, berkata peue nan? Hana seuôt-seuôt. Ka lheueh berkata. Ban kali keu lhèe hana peuleueh lé, lôn ramah aju, hanjeuet. Oh lheueh lôn jaweueb ilôn hanjeuet, di Abu ragu. Kan kam paloe dua mi kam. Hai ka bak ulèe, ilôn mupatro surah Abon, surah Waqi'iyah. Keujadian hinoe bak Abon. Han, hai plueng-plueng lé ka mubuliet dah ulèe tu. Hanjeuet. Balong kalon Abu ka ragu, lôn kheun nikeurek meunoe mantong. Bèk Abu bi keuputosan ilèe keu ureueng nyoe, takalon kitab. Meunyoe ka kitab, hana meudaleh keu lôn lé. Meunyoe lôn peutheun atra lôn peugah, lôn peugah nan-nan kitab lôn, Abu teuntèe han patéh. Nyang cerita keujadian Abon, na ibarat kitab Bughiyah. Lagèe nyoe surah hana beutôi. Keu peue tapeugah, peue bangai geuh nyan, panyang that kan. Nyang penting nyan meutuléh pat. Woe keunoe kareuna ilôn hana kitab Bughiyah, lôn yue kalon bak ureueng nyoe meurumpok dalam Tahrir di dalam. Ibarat lagèe lam Bughiyah. Wala yajuzu ta'ziru bi akhzil mali alal jadid. Cok, kirém fotokopi, kirém keu. Ha, kejadian. Nyang keujeuet, meunyoe bagi lôn surah-surah nyang gaji, nyang na kejadian masa almarhum Abon, ka gét ingat, karena lôn beuet meuulang-ulang. Dan hana bosan, droeneuh beuingat, meunyoe ata lôn peugah ka meuulang bosan, pasti gadôh trok gampông. Meumuwot-wot teuk lam umu Utoe Syeh. Nah, na ureueng tanyong ka na doa lé. Ilôn hana payah lôn tuléh lé masalah-masalah nyang ka tercover nyoe. Iya sih, tercover. Masalah takheun tercover. Tercover masuk dalam tong. Ho ka. Nyang lagèe nyan, oh, ho ka. Meunyoe taniet witir ma mandum, jeuet, hana masalah. Al-Azhar. Nyang hina meucabeueng bunoe. Azhar inoe hana teuntèe kaul Imam Syafi'i. Nyang ka teuntèe kuat. Mazhab Azhar bak kheun matan Minhaj nyang ka teuntèe kuat. Meunan cit sahih. Boleh jadi pendapat Imam Syafi'i sahih geutuléh. Karena makna jih kuat. Ya, karena memilih, memilah soe po pendapat. Bahwa diniet ia seseorang akan witir mandum. Seperti barang niat ia pada tiga rakaat yang bersambung akan witir. Dan tetapi bagi witir itu ada dua makna. Bermula salah satu daripada dua itu bahwa ada ia witir pada dirinya itu witir. Nyan bak surah tok, bunoe kan, rakaatan fardatan. Tok saboh rakaat witir pada nafsi. Wal akhar ay yansya'a liyaj'ala witran bima ba'dah. Dan saboh makna teuk witir, keundroe witir. Bahwa di insya ianya makna yang kedua, untuk menjadi ia akan witir dengan kombinasi ma ba'dah ke ma qablah? Ma ba'dah. Ayyun syi'a liyud ala wa, nyoe beutôi, witran bima ba'da. Ta insya seumayang laén, teuh bunoe. Fardhu isya atau ba'diyah isya. Supaya jadi ianya seumayang nyan ganjé deungon ma ba'dah. Karena enteuk na saboh rakaat ukeue, diikot nyan geukira keu ganjé. Watèe tajumlah. Tajumlah peuet rakaat isya tamah saboh, limong, ganjé. Dua rakaat sunat ba'diyah isya tamah saboh, ganjé. Lhèe, lhèe, tamah saboh, lhèe, lhèe kan? Ganjé. Jadi, ganjé droe tok sudah saboh rakaat, ganjé kombinasi. Ata likot, takalon ngon ata ukeue saboh rakaat, geukira nyang di likot nyoe walau geunap pun kan ganjé. Fayakunu majmu' salasah witran. Meunyoe lagèe nyan sudah adalah kumpulan tiga rakaat ganjé kan. Nyang ganjé hakikat, ganjé nafsih satu. Ganjé nyang dua rakaat di likot kombinasi dengan ma ba'dah nyang saboh rakaat. Dan bermula dua rakaat di likot itu siteungoh daripada kumpulan tiga. Dua rakaat nyang ka awai tapeubuet nyan sebahagian daripada tiga. Secara majmu' geukheun kan ganjé. Ila an puan witriyatihi, ila anna witriyatahu mauqufatun ala rak'atis salisati. Ho ila. Ila. Nyoe ila mandum. Ila ke mana? Tidak tahu. Fayakunu majmu' salasa witran war rak'atani min jumlati salasi ila. Allah, pakon trép that céh. Inoe ila kumpulan tiga witir dua rakaat sebahagian daripada kumpulan tiga, kecuali bahwa sungguh keadaan witirnya tiga terhenti dari satu rakaat yang nomor tiga. Beda bacut. Kumpulan lhèe jeuet takheun witir. Dua rakaat di likot sebahagian daripada jumlah lhèe. Beda jih, meunyoe takheun witir kepada lhèe rakaat, subut keadaan lhèe rakaat nyan jeuet keu witir, beuna tapeubuet saboh rakaat teuk. Meunyoe tapiôh bak dua, hanjeuet. Jadi, nak paneuk mantong, meunyoe witir pada dirinya, nyan hakikat witir. Meunyoe ka kombinasi dengan rakaat-rakaat nyang geunap di likot, nyan jeuet takheun witir. Karena óh takumpulkan ganjé cit. Bèk dua mantong takumpulkan. Majmuk kan kumpul antara dua dengan satu witir. Cuma beda jih, tapeureulèe hana tapeubuet. Reuncana lhèe tapeubuet dua mantong. Hana jadi. Hana jadi. Hana jadi witir nyang dua rakaat. Baru na jadi beuna lhèe rakaat. Dan apabila ada dianya seseorang atas cita-cita bahwa mengwitir ia huma dua rakaat dengan dipeuwitir dengan rakaat nyang keulhèe. Geutanyoe taseumayang lhèe rakaat, dua rakaat pisah dengan satu rakaat. Reuncana phôn. Nyan nyang dua rakaat peue tadi. Reuncana seumayang lhèe rakaat, tapi pisah. Dua, satu. Nyan dua peue tadi. Kana lahu an yanwiya bihimal witra. Adalah boleh baginya bahwa niat ia dengan dua rakaat akan witir. Saja seumayang sunat witir jeuet na. Bèk nyang meudawa inan. Ni aju seumayang aju. Soe-soe teupeu teuma. Wa rakaah salisah witrun binafsiha wa mutiratun li ghairiha. Rakaat nyang keulhèe ganjé pada dirinya dan dipeuganjé bagi lainnya. Satu ganjé droe jih. Oleh nyan, seumayang bunoe dua rakaat, gara-gara saboh rakaat teuk ka jeuet keu ganjé cit nyang dua bunoe. Geunap meunyoe tapiôh, hana tatamah, tatamah saboh rakaat teuk. Watèe ka tatamah saboh rakaat teuk, nyang dua bunoe ka jeuet keu ganjé. Warrak'atani la yutirani ghairahuma. Dua rakaat phôn, hana dipeuwitir oleh keduanya akan lain goda keduanya, dan tidak dua rakaat itu witir dengan sendiri kedua-duanya. Dan tetapi dua rakaat mutaratani. Nyan balik beri. Mutaratani, diwitirkan keduanya dengan lain keduanya dua rakaat. Nyan kan buat-buat ju, buat tapi beutôi. Buat-buat arti meuputa-puta. Nyang dua rakaat takheun droe jih witir hanjeuet. Dipeuwitir gob pih hana. Nyang na posisi dua rakaat dipeuwitir lé gob rakaat nyang ketiga. Wal witru yanbaghi an yakuna akhira salatil lail. Dan bermula witir sepatutnya bahwa ada ianya witir pada akhir sembahyang malam. Meunyoe tanyoe na tahajud, tahajud tapeuduek. Oh, hana tahajud, ka keuh lheueh seumayang Isya. Maka jatuh ianya watée witir sesudah tahajud. Nyan bagi ureuëng nyang na tahajud. Hana roh tanyoe kan? Dan selagi akan datang kelebihan witir dan tahajud bak Kitabul Aurat. dan kaifiah tertib di antara keduanya. Kiban taatu seumayang tahajud ilée, witir ilée, karena dua surah inan, dan ladôm hana yakin jaga eunteuk seumayang jiwitir lé seumayang Isya. Soe nyan? Abu Bakar. Hai, soe nyan? Umar. Di Abu Bakar geutakhé lé tahajud. Jadi, watée meurumpok dua geuh geujak bak Nabi, lapor keuadaan maséng-maséng. Geujaweueb lé Nabi, nyang awai seumayang ihtiyat, takot han jaga. Nyang akhé seumayang witir, tahajud, nyan mengambil dengan alhamdulillah. Na keulebihan lah maséng-maséng gobnyan dua. Nyoe lam kitab nyoe keudeh hana geupeugah inoe, fi kitabi tartibil aurat, dalam kitab geuatur tentang ibadat-ibadat nyang ka teutap. Aurat nyan kon wirid, subhanallah, subhanallah. Amma adadu nyoe keunan. As-sabi'ah atau ka lingke. Bermula seumayang sunat nyang lumboi tujoh, seumayang duha. Maka bermula menetap diri di atasnya seumayang duha siteungoh daripada nyang kokoh segala perbuatan dan fawadil, afdal. Geutanyoe meunyoe ka ék tapeudong seumayang duha, nyan geukira perbuatan geutanyoe ka keueng dan mendapat kelebihan. Nyan baru wa amma. Dan adapun bermula bilangan rakaat duha, maka kebanyakan barang yang dinakalkan orang padanya adat itu lapan rakaat. Jumlah rakaat nyang paleng le riwayat lapan. Rawat Ummu Hani. Ukhtu Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhuma. Geuriwayat lé Ummu Hani, adik Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhuma, bahwa sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersembahyang ia akan duha akan lapan rakaat. Di keterangan duha lapan rakaat, riwayat Ummu Hani. Atalahunna wa hassanahunna. Geupeutreb lapan rakaat lé Nabi. Geupeutreb kon ngon geudong, geupingkui. Istilah peutreb seumayang dua pat. Ayat dan tasbih. Mungkin sipat teuk jih, karena sunat berdoa dalam sujud. Nyang tanyoe hantom tapakai. Subhana pih hana habéh. Subhana rabbiyal a'la, nyang panyang that. Subhanallah, subhanallah. Wa hassana. Nyang kiban tapisah. Meunyoe italah surat dan tasbih. Wa ahsanahunna. Geupeuleueh khusyuk. Meunyoe Nabi hana istilah peuleueh cit khusyuk mandum kan. Sempurna rukuk sujud. Rukuk bèk meukeuleuh mantong asai ka trok jaroe bak teuôt ka jeuet kan. Nyan rung lagèe rung unta. Beutari, ha. Nyan watèe sujud, singkèe beumeupeuet, bèk meupeuduek lagèe mi nyang teugom tikôh. Ha, pat lom tapak gaki, watèe tadong sijingkai, watèe tasujud beumeuhadap kiblat aneuk gaki. Nyan mantong ka na lhèe boh ka jeuet. Ahsana. Atala bunoe bak surat, tasbih, doa dalam sujud, inan treb, ahsana keadaan rukuk sujud leubeh sempurna, kon meugeuleuh mantong. Dan tidak menakalkan akan ini kadar oleh lainnya. Ummu Hani. Riwayat lapan bak Bak ureuëng laén hana, nyan na bak Ummu Hani. Nyoe lapan kon taraweh beuh. Enteuk ka trok gampông na, di kamoe beuet bak Abu beungoh lapan rakaat taraweh. Keunong baleue na. Singoh tabeuet duha ka taraweh. Maka adapun bermula Aisyah radhiyallahu anha, maka bahwa sungguh Aisyah menyebut ia, bahwa sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ya Nabi, seumayang ya Nabi akan duha akan peuet. Ya, ka menguntungkan geutanyoe. Ureuëng Aisyah dah geutanyoe. Bèk Ummu Hani lé dah. Peuet, mudah-mudahan na lom nyang niet lom. Wa yazidu, masya Allah, subhanahu, dan kon geupiôh bak peuet sabe-sabe, geutamah lé Nabi barang nyang geukeuheundak lé Allah, Maha Sucinya Allah. Falam tahidda ziyadah, maka hana geubatas ianya Aisyah akan tambahan. Geupeugah na tamah mantong, na geutamah keu, na keu geutamah, hana geupeugah. Na geutamah, berarti kan geupiôh bak peuet sabe. Na geutamah, padub geutamah, hana dalam riwayat Aisyah. Ai, ya, nyang geutafsir, "Yusalli duha arba'an wa yazidu ma syaa. Innahu kana yuwadhibu 'alal arba'ah wa la yanqusu minha wa qad yazidu ziyadat." Sesungguhnya Nabi ada, ya Nabi senantiasa ateueh peuet, nyang le peuet, dan tidak kurang, nyoe kureueng hana pernah. Berarti paling niet rakaat duha Nabi peuet. Wa qad yazidu, kadang-kadang menambah, ya, ya Nabi akan beberapa tambahan, terbenar enam, terbenar lapan. Dan diriwayatkan dalam satu hadis mufarrid. Nyan hana teuingat lôn ubit mufarrid. Na dalam mustalah hadis ka habéh. Bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ya Nabi, na seumayang ina ya Nabi akan duha enam. Kai ék lom atau kai treun. Dan adapun bermula waktunya duha, maka sungguh meriwayat oleh Ali radhiyallahu an, bahwa sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ya Nabi, geuseumayang ya Nabi akan duha sittan, ya? Ya. Enam rakaat fi waqtain, dalam dua waktu. Pertama, idza asyraqas syamsu wartafa'at. Apabila bersinar matahari dan tinggi, ka gèt peungeuh dan ka manyang. Qama wa shalla rak'atain. Berdiri Nabi dan bersembahyang ia akan dua rakaat. Dan dianya sembahyang dua rakaat watèe nyan itu awai-awai wirid yang kedua daripada wirid-wirid uroe. Wirid-wirid uroe phon lheueh seumayang suboh kan? Watèe ka trok, watèe duha nyan ka itamong dalam wirid kedua, seumayang dua rakaat. Kama sayati, na penjelasan dalam Kitabul Aurat. Dan apabila terhampar matahari dan ada matahari pada seperempat langit daripada arah timur, bersembahyang ia Nabi akan empat. Ya. Dua kali seumayang Nabi. Phon watèe ka mata uroe bacut. Uroe nyan ka seperempat langit ijak mata uroe, geuseumayang lom peuet rakaat. Jadi jumlah enam. Fal awalu, seumayang kali pertama, innama yakunu idza irtafa'atis syamsu qadra buqaida nisfi rumhin. Seumayang kali pertama hanya saja ada ia apabila tinggi matahari kadar setengah galah. Nyang dua rakaat phon bunoe kan, siteungoh galah baru mata uroe. Wasani idza madha minan nahari rubu'uhu. Dan yang kedua, yang peuet, apabila lalu daripada siang seperempatnya siang. Bi izai salatil asri. Berbetulan seumayang asa. Teuntang teuh berbetulan. Ruboh. Meunyoe ruboh bak iteubiet mata uroe nyan watèe duha. rumoh watée ka raya ilop, geuhitongkan dari pertengahan langit watée asar. Nyan payah surah, kiban tapeusaban seumayang duha ngon seumayang asar. Saboh iteumé, saboh ibarat mata uroe teuntang rumohnya. Dari tengah hari keudeh seperempat. Seperempat yang pertama duha, seperempat yang terakhir asar. Karena watée nyan asar bahwa tinggai daripada uroe seperempatnya uroe. Dan seumayang laho ateueh siteungoh daripada uroe. Dan adalah seumayang duha ateueh siteungoh saho. Barang antara terbit matahari hingga gelincir matahari. Di teungoh-teungoh itu seumayang duha, dari teubiet mata uroe hingga tergelincir. Seumayang asa bak teungoh-teungoh cit, dari tergelincir hingga ghurub. Seperti bahwa sungguh seumayang asar ateueh setengah barang antara zawal dan terbenam matahari. Ka awai surah, ka lagée. Wa hadza afdalul awqat. Dan ini seperempat pagi, seperempat sore. Di mana dia? Bak watée duha dan watée asar, sebaik-baik waktu. Dan mulai daripada terangkat matahari sehingga barang sebelum gelincir itu waktu duha. Watée duha itamong manyang mata uroe sigalah. Dakla tikhan galah uneuk jeuet cit. Sampai zawal, zawal habéh alal jumlah secara global hinan jiduek watée duha. Peue ka habéh? Al-Qismu Tsani. Anjir piôh na berarti. Bermula bagoe nyang keulapan. Peue nyan? Peue udeb? Bukan bagoe nyan. Ibadat sunat nyang lumboi lapan, peuudeb barang antara Isya dan Maghrib, yaitu sunat muakkad. Padub rakaat? Setengah daripada barang yang dinakalkan bilangan rakaat daripada perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antara Maghrib dan Isya itu enam rakaat. Nyoe meunyoe hana salah seumayang awwabin. Enam rakaat sagai. Dan karena dan bagi ini seumayang itu fadilat nyang rayeuk. Ka keu rayeuk hana geupeugah, ubena rayeuk. Dan keungki bahwa sungguhnya ini seumayang itulah maksud dengan katanya Allah Azza wa Jalla, "Tatajafa junubuhum anil madaji." Kan tahajud. Na cit pendapat, "Tatajafa junubuhum anil madaji," tahajud. Nyoe kon seumayang antara Maghrib dan Isya. Dan sungguh diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maksud Nabi berkata, ia barang sapa seumayang ia antara Maghrib dan Isya, maka bahwa sungguhnya seumayang itu sebahagian daripada seumayang awabin, kalau surah bunoe. Hai nan, hati ureuëng nyang siap kembali kepada Allah. Awab. Kucing awab berarti ureuëng nyang woe kepada Allah. Akhirnya woe. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa geupeutheun nyoe akafa lughatan, kon iktikaf lam meuseujid, geupeutheun droe geuh nyan pada barang antara Maghrib dan Isya di meuseujid berjamaah. Ha, itu meuseujid ka keu iktikaf laju. Hamba hana meuseujid, hana iktikaf. Hana geumarit lheueh seumayang Maghrib, hana geumarit-marit kecuali baca dengan salah atau Quran. Nyan meunyoe ék tapeutheun lagée nyan, lheueh seumayang Maghrib, peutheun droe di meuseujid, bék marit kecuali baca Quran, kecuali seumayang, adalah berhak ateueh Allah bahwa geupeugét bagi nyan dua boh meuligoe dalam syurga. Kheun sidroe ureuëng ikeh hana peureulée. Peue meuligoe? Peue meuligoe? Meuligoe rangkang mantong jih. Bék peugah nyan. Jinoe nafsu padub geuboh? Hah? Tanyong saboh. Peue nyang na taam tu? Singoh 99 teuk geupulang. Hansé. Dua boh meuligoe bri-bri atra Hasanal Bolkiah, ya. Padub ribée boh kama, 2.500 boh kama, keupeue? Hai, gobnyan baca, na soe. Itanyoe tapeugah teuk lhée boh kama tapeugah na soe. Hal nyan tiep uroe hék tapeugleh. Tiep ka meulabah. Nyang keu meunan perbandingan, geutanyoe hana peureulée, gobnyan peureulée. Uroe akhirat lagée nyan cit. Nafsu ka geukeumbalikan mandum. Han sép ubé nyang geubi, lakée lom. Nyoe ka na dua boh meuligoe. Ho ka, ho ka. Masirah kulli qasrin minhuma mi'atu am. Perjalanan tiap-tiap satu meuligai daripada dua meuligai 100 tahun jak ngon tapak. Ka gét, ka lagée nyan. Dan ditanamkan bagi keduanya di antara dua meuligai akan tanaman-tanaman bungong, musim nyoe, musim nyoe bak janda bolong lagée bikin. Mubacut hana galak, watée takalon. Tapi di gob ka galak. Hanjeuet tapaksa galak geutanyoe keu gob. Hana galak geutanyoe bak geutan ni. Na nyang maté bah nyang mita nyan lam glé kan. Lhée uroe hana iwoe-woe. Hana meurumpok janda. Nyan peue idafah janda bolong. Idafah bayaniyah. Na tanaman. Dikalon wét-wét ia, nyan bèk geuboh makna tawaf, kon Baitullah. Wét-wét ia akan dianya tanaman bunoe oleh ahli bumoe nyan nyang ka. Meusapat mandum ureueng keunan, lawasa'ahum, sungguh ipeulot ianya taman akan mereka itu. Luwah that taman pula. Wa sayati baqiyatu fadailiha, dan akan datang sisa daripada kelebihannya duha dalam kitab Aurat. Insya Allah.